Belakino khas hajaknai sini tiprasa enggai bono tagai kelang tangka jormo naroi asai pikya nge tabu bini buma bu phasong sungsarno yakari tangka tei thui tangka buma bai bu phano krikya nge busuk balokha mani pranyo balokjakno pranyo 6-7 bosor kajak nge bo serai khas ya purno yakari kelang tangjak nge bini kamiro bo jagao ni kukuino bini sini munggo malai nge mrani ni bung sagri Biswanath Deburma kami ke koloni Jompui koloni nini am babu song nono yakha kelang mani busuk balokha na mane 2-3 bosor tai balokha na 8 bosor kakha ani nang khasiya ko nini babu da sikang thoi nini ama thuyo tani bagai thui nini ama Siwar jago, kuni nama ke? Kuni siwar jago tiyo. Oh ma, balik ni wana ma cinta bo. Nung pori jatong, sabu pori gimana? Ni nana song nono tui tong kata. Maya rok jati ni nana song. Yo, nung kini school lata, anggo. Nung sabu pori jatong namu cinta bo kata. Nung nini bo bisu kan nung tamong namu song. Pori wi kalau kotor namu sungna, buntang terhini, bismillah. Belai kan kayok jangnai, hapang ni takuk tay bukuk song, oh kayong ni joto lukorok no, kini takuk Biswanath Deburma, umur komuno, bini ama babu song, sungsar no yakar pulang tangka, tabu biriman nangjak, belai kino bini bok rogo, tabu tongnani canani no keri hai ma tonggo bo, tabu bini nana songbanyo. Cawai nenggai pori woi bin nana sungno bono tui tongja jawo engko oba hakino buma bu phasong sungsana yakar kalang mani bisingtei bini thinang bini lai buma bo doktor engineer engnani nei wan sugui tongmani o imang rok enggai mano tabu ko bono lukrok naro nai khai ge bini nukunggo joto thagnang rok rangchani takut tei bukok chong norok jubanani musungka hingke bini kami Jompui jela headquarter koloni wo hayino kini takuk umur bom Biswanath Deburma bono tua phaimanai ninglo bo kelas porikha kelas 3 wo pori tongo borung nogo bo school koloni school belekino wana masingcha bini khukui bo tabu kok saga buma bo hajungno muitu manjagai mokoli mukti kelai mano omo hai buma bo thakrei sirai rokno norok kichisia khairo goi jotono yak baksa phan baksa khlaiye ya piri baro goi jotono kisa subalai di bini thinang ni life bini jiboni hangai tui bo kaham ke jawi thana nangnai jeng borok hai borok no muthangya hangke bong no chubaya hangke tai sabono chubanai abang ro nawoi norok dati no thai norok chubana khlaiye joto khaganang Getini mangkling norok goba hangjaka nai tongnai rok norok komini bisingti bo singodi asal jorto yang sudah nai tongnai rok joto na hambai kulung